Lancaster, I might need your help with the jack-o'-lantern. Whoa, talk about a monster mash. Thought you were getting dressed up for Halloween. I did. I'm going as your butler. Lancaster, you're my butler every day. But not for Halloween. Well, it started one day when I went to play with my best friend, best friend, best friend. Then I heard the man on the radio say I won the lotto, lotto, lotto. Now I'm living it up in my mansion now, but my friend was still poor, so I gave him a job. He's my best friend and also my butler. How's it looking out there? I don't know. Still pretty scary. Well, maybe it'll let up. It's just a trick-or-treater dressed as a mailman. I don't think that was a trick-or-treater. It's addressed to me. Butlers get mail? No. They don't. Hello, Lancaster. I'm your great Aunt Bee. Remember me? No. I'm talking to you from beyond the grave. And you, Lancaster, are my last living relative. You stand to inherit my entire fortune. With that much money, I could hire you as my best friend, my butler. But you must survive the night in the spooky haunted mansion of my choosing. Oh my God, that's where we live. That's nice. I love it on TV. Oh my God. There all the time. Quiet! Remember, you have to stay all night, no matter what spooky things happen. Happy Halloween! Bert, starting tomorrow, I'm switching you to decaf. Hey Lancaster, if you do get the entire fortune, and I become your best friend, your butler, will you still be my best friend, my butler, too? Sure, pal. Okay, I got a plan. What? Go over there and take the sheet off that ghost. What? No way! It's way too scary over there. Yeah, but you're the butler, and I asked you to. Yeah, so. All right. It'll just be a minute, sir. Trick or treat, smell my feet. Rah! It was his great Aunt Bee's pet parrot the whole time. I knew it. Hello, boys. Great Aunt Bee! Oh, actually, I am not your great Aunt Bee. I'm just your neighbor. Neighbor Bee? You're alive! I'm alive! This was a test of your neighborliness, and you passed with flying colors. Lancaster, I leave you my entire fortune. Thanks, Neighbor Bee. But I can't accept this. See, we found out the mansion's not really haunted. Yeah, the ghost was just your pet parrot with a sheet on it. Not my pet parrot. My pet parrot's been dead for 20 years. But that means the pet parrot that we saw must have been a... A good, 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 good. A good, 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 good. A good, good, good.